Swastiastu. Ada katuturan satua, I Lutung tekén I Kekua. I Lutung sedek masayupan di betén kayuné. Saget dingeha I Kekua nyesel iba. Kéné munyiné. Béh. Kéné laju ri. Masan ujan-ujan. Kéweh pesan ngalih amah. Yén makelo kéné, sing buungan déwéké lakar mati. Mara ninga munyi kéto, I Lutung mangkin tongosé ento. Saget tepukina, I Kekua berek akit sajan mirib tuna amah. Lantas I Lutung ngomong nimbal. Ih, Kekua, suud manta maseselan. Né awaké nepukin tongos melah. Ditu dauh tukad Cengcengé ada pondok. Pondoké ento telah I Kaki Prodong. Di sisin abiané, bo, ada punyan biu. Abulan ané suba liwat, awaké maan liwat ditu. Biuné liu wayah-wayah, mirib jani suba pada masak. Béh, prajani ilang sedukné I Kekua. Mara ningeh orta kéto. Demen kenehné lakar ngamah biu nasak. Lantas ia masaut énggal. Aduh, Sang Lutung. Yén kéto apa kadén melahné? Nanging kénkénang kemu. Sawiréh pondoké ento joh, tukad Cengcengé linggah. Buina kéweh pesan ngliwat. Mara kéto munyiné I Kekua, lantas I Lutung masaut. Béh, belog iba Kekua, cai kadén ngelangi. Yén tuah cai satinut, majalan kemu sibarengan. Gandong awaké ngliwatin tukad Cengcengé. Yén suba neked ditu, awaké menék punyan biu, cai ngantosang di betén bongkolné. Yén maan biu tetelu, cai abesik, awaké dadua. Gelisang satua énggal, majalan koné ajaka dadua, ngliwatin tukad Cengcengé. I Lutung magandong di tundun I Kekuané. Ngesir pajalané I Kekua nuut yéh. Wiréh ia dueg ngelangi. I Lutung sambilanga kajengat, kajengat. Negak di tundun I Kekuané. Énggal koné ngenteg di sisin tukadé, tur saget ngenah ada pondok. Pondoké ento gelah I Kaki Prodong. Ditu lantas I Lutung tolah tolih ngiwasin I Kaki Prodong. Kekadén I Lutung pondoké ento suung, ngénggalang ia menék punyan biu ané sedeng mabuah nasak. I Kekua ngantosang di betén bongkolné. Gelisang satua, I Lutung ngempok biu masih nasak duang bulih. Tur paluta. Amaha. Maka dadua. I Kekua banga kulit-kulitné dogén. Makelo-kelo I Kekua gedeg. Sawiréh I Lutung tusing satinut tekén janji. Jeg ia pragat maan kulit-kulitné dogén. Sedeng itehek I Lutung ngamah biu nasak, lantas teka I Kaki Prodong ngaba tumbak lanying tur ngomong, "Béh, ané I Lutung ngamah biuné. Jani lakar matiang." I Kekua mengkeb di betén punyan biuné. Kaki Prodong majalan adéng-adéng ngintip I Lutung. Tusing tau tekén ketekan baya. Sedeng iteha I Lutung ngamah biun asak. Iteha I Lutung ngamah biun asak. Lantas katumbak ban kaki bradang, beneng lambuné. I Lutung magabloh ulung ka tanahé, lantas mati. Bangkén I Lutung tatata ka pondok baan I Kaki Prodong. Nah, kéto suba upah anaké demen mamaling tur nguluk-nguluk timpal. Inggih, asapunika daging satuan titiangé, titiang